Kodi ndi zinthu ziti zomwe zimachotsa kufirana m'banja. Video ya lero lufuna tigawane zinthu zokwanira 11. Kodi kufirana kumatha kuchoka. Ndikusanduka munthu ngati mchimwene wake, wina akamuona wina kukhanga akungoona mchemwali wake. Popanda mafiro ena aliwonse. Olo wina atachosa zovala papa, iyeyo safira kena kalikonse. Kodi chimachitika nchani? Izitu sizimangochitika mwadzidzidzi. Zimayamba kuchoka pang'ono ndi pang'ono pakati pano. Adizizi zimachitika mwina chifukwa cha chikhalidwe chanu chimene chabwera pa banjapo. Kaya ndi pressure, kaya ndi unresolved pain, muli ndi ululu wina wake umene simunaponge resolve. Pali pain ina yake imene mukumvesesana pakati pano. So pakupita kwa nthawi zimakuchotsani kufirana pakati pano. So chimene chimachotsa choyambirira cha number 1 ndicho timati unresolved conflicts. Mikangano imene simunathane nayo. Tikutanthauza chani? Tikutanthauza nena kuti ngati mwina mukukangana zinthu zimene inuyo mangozipirira kunsi kwa bedi, simmazikambirana, simmazipanga solve. Wina akumulakwira wina, komano vutolo simukulikambirana, simukulithetsa, mukungolikwirira. So pakati pano pamayamba timati kukhala resentment. Kuyamba wina wake kumaziona kuti mwina ndimadeleredwa, sindimalemekezedwa, ineyo amanditenga ngati opanda ntchito muno. So zimayamba kupanga build pang'ono ndi pang'ono. Zikayamba kupanga build, umayamba kumuona winayo kunyasa. Kachikondi kachi kamayamba kuchoka pang'ono ndi pang'ono. Chinthu china chomwe chimachotsa kufirana cha number 2 ndi lack of communication. Akuluakulu m'banja muja kuyankhulana, kulumikizana ndikofunikira kwambiri. Komano mabanja ambiri communication ijayo samaidziwa bwinobwino kuti kodi pa banja pano tingathe kumayankhulana bwanji. So m'banja mukamasowekera communication zimapangitsa kuti even kufirananso m'banja muja mafiro asakhale ponso. So pala anthu ena amene amangokambirana za marutini basi. Kuti basi okay, mupangatu zakuti mupita kunsika mukaguleza ndiwo, mukagule ndiwo, or mukapange zakuti ndikachoka ana mwakuti marutini like that every day. And anthu amene wamapewa kumakambirana zinthu zikulu zimene timati emotional conversations. Palo banja ena zimene zisakambirana. So pakupita kwa nthawi zimapanga weekend your bond, kulumikizana bond yanu ino ndi mwamuna or ino ndi mkazi wanu kuti iyambe kufoka pang'ono ndi pang'ono. Komanso chinthu china chomwe chimachotsa kufirana m'banja ndi chimene timati neglecting each other, kusalabadilana. So kusalabadilana kumakhala bwanji? Attention. Attention ichaikachokapo. Pali mabanja ena simukhala attention, alisapanga atendiza mzake, mwamuna kuweruka kuntchito, wangomuyang'ana. Mkazi mwina akudandaula zake, mwamuna zosamukhuza. So care yachoka pakati pano, effort yachoka pakati pano. So zimene zikangoyima m'banja muja, feelings naturally dry up. Kufirana kwa mwamuna ndi mkazi kumauma. Komanso chinthu china cha number 4 ndi emotional or physical distance. Kutalikirana m'maganizo, komanso kutalikirana kwa physically. Izi masiku ano zikuchulukira, kuntchito, ma business, makuti, olo pali stress, ndi makhandi stress nthawi zambirimbiri, makuti zondipangisa makuti. Mavuto ena ambirimbiri. Or kusowekera quality time. Chifukwa anthu ena m'banja kumakhala zaka ndi kumapita, komano quality time osakhala nayo. Tikati quality time ndiyo kuti nthawi imene iniyo mwayipanga kuti iyi ndi mkazi wanga, or iyi ndi mwamuna wanga, ndipangeza mwamuna wanga, or ndipangeza mkazi wanga. Ndiyo quality time imene iyi palibepo pakati pano. So zimapanga kuti zipange gapu yanu izipanga widen, izikhala ikukulira. So kufirana kujanso kumachoka m'banja mwanu kudzera munjira ngati imeneyi. Komanso chinthu cha number 5 ndi chimene constant criticism and disrespect. Kufirana m'banja kumatha kuchoka chifukwa chonena kuti mukuchulusa kudzudzulana kwambiri anthu inu, kubulemana kwambiri anthu inuyo, muli mawu ahashi, kusayankhulana mwaulemu. Iwe pacha ndiwe satana, munthu akumunena wachikondi wake. So mukuchulutsana kupangana blame, mukuchulutsa kudererana. Zimenezi zimaononga timati emotional safety. Banja lililonse limenera munthu akhale okhazikika, kuti ndili mtika, ndili mkati mwenimweni, so uli settled. Akamati ndifuna ndipange settle, so sukukhazikika. So zimapanga destroy emotional safety, chinthu chomwe chili chofunikira kwambiri muchikondi. Komanso chinthu cha number 6, taking each other for granted. Kutengana basi, kudererana, kuti opanda ntchito, kutengana kuti wina wake ndi opanda ntchito. Izi zimachitika mwina wina wake wamulakwira wina osafuna kumpepesa wina, kumuona ngati ndopanda ndimpepesa yeye uja ndi ndani. So kusiya kuyamikirana, wina wake akupanga ma efforts. Chifukwa m'banja muja zimangovuta, koma zimafunika kumayamikirana ndi pafupi. Akazanga maphika nsima yabwino, akazanga maphika ndiwo zimene maphika lero zikukoma. Amuna anga lero tu mwatibweresera nyama, zikoma kwambiri amuna anga. Amuna anga mwalipira fees ya anaja. Ngakhale zili maudindo awo, komano kuyamikira kuchi kumawonjezera magazi mthupi malingana ndi zichiwa za masiku ano. So kuyamikirana kukangoyima pakati pano, wina amafira invincible. I think sindikuonedwa m'banja muno, or unvalued. Ngati mkazi kumaziona, I think amuna anga samandipanga so value. So ichiso ndi chinthu chimene chimapangitsa kuti kufirana banja kuchoke. Chinthu cha number 7, past hurt.
that was never held. Ma hate amene anachitika kalekale. So mwina inu munamulakwira, munakagona ndi mkazi wina, or munakagona ndi mwamuna wina, nde winayo sizikupanga behilo mwa iye. Or pakati pano pali kunamizana, ma promises kulonjezana simmakwanitsa malonjezano ano, or zimene inu mwalonjeza. Ndi mavuto ngati awawa mukakhala kuti simunapanga address, pang'ono ndi pang'ono zimapanga kill your connection. Kulumikizana kwanu kwa mwamuna ndi mkazi kuti pange kill wina wake kugona apa ngokhala ngati wagona ndi chikuni or wagona ndi chinthu china chake. Chinthu cha number 8 chomwe chimachotsa kufirana m'banja mwanu ndicho routine and boredom. This is always banja lija likafika pena pake mwina lafika pofana na nkhope paje si anthu amanena akakhalitsa limodzi amamba kufana na nkhope ndi ma routine achuluka kwambiri m'banja muja ndi mayambaso kusiya kufirana kupanga zinthu zimene kwa zaka palibepo growth, palibepo kukula, palibepo novelty, palibepo innovation yobweretsa zinthu zanyuwani. So this is always basi izi zimapangitsa kuti muyambe kuboeka m'banja muja, zimapangitsa kuti banja lija likhale lopanda somoyo ololosa sangalasa cause mwachulutsa ma routine kwambiri and boredom simukubweretsamo zinthu zanyuwani. Komanso chinthu cha number 9 lots of intimacy. Komanso chinthu cha number 9 loss of intimacy. Palitu mabanja ena amene samafiranaso kuchipinda kuja basi wina zimachitika mwina after mwezi ena miezi iwiri kumene. So palibepo physical connection pakati panu. Physical connection yaima. So physical connection ikazangoima imapangisa so kuti emotional closeness ipange follow. Cause zimene mukuyenera mudziwe nchonena kuti zinthu ziwiri zimezi zimayendera limodzi. Ndi chifukwa chake kuchipinda kuja suti muzingofikira zinthu za physical zoya. Zimafunika even ziyambire ku emotional kunoko. Ina akhale akuganiza ball or muziyambitsire mukonzekerese nzanu kaganizidwe before the actual act. Ndi muzikafika mu actual act zimasangalasa. Komano the same physical closeness ijaso imafunika so ipange support emotional. So ngati physical palibe emotional so singakhalepo. Chinthu cha number 10 stress from outside pressures. Masiku ano mabize zinchito mavuto haza chuma pressure ya kunchito kaya ndi ma health issues mwina moyo tupiri sili kuyenda bwino iziso zimatopangitsa kufirana m'banja mja kuti urani kuti kuchokenso. Chinthu cha number 11 chomwe chomalizira kwambiri change in priorities. Pala anthu ena banja lija masiku nkumatha amasinthana ma priorities amapanga shift focus yawo ku zinthu zina. Mwina kuyamba kulemekeza kwambiri ntchito, kuyamba kulemekeza kwambiri ana olo mzimayi kukhala busy ndi ana mwamuna wake kumuyiwala ena focus amatha kuyipitisa kwa azinzawo. Izinso zimapangitsa kuti kufirana banja kusiyike. Ndiye video iyi tipanga ma series atatu imene ibwere ikamba za zizindikiro zimene zimachitika mwakasiya kufirana, komanso ina imene idzabwereyo idzakhala ikukamba za mungathe kuchitapo chani kuti kufirana kucha kubwerere. So muonesenso ma videos atatu onsewa mwaonere. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.